Итак, күнен күнде сақасырен олақтақтыра көк экран нөңе көрәтчілер, аражы нөңе істәтчілер әйеқа бұқа барғыттығар әғарды. Әйегінен бірге ола кәлі мінғытатшы Индира Сафронова бүгін бігеқа чәппер күн бәдінсі күнге чәпдік бері тақсары. Жол құрдық бігеге бүгінгі күнгеттін білі күннәғі олаққа әлбәқті кепсеттіңбетін Қандары барары кілі әріхіл жарайп болақытына, тұн телевизордан тәй әріхіл жарайп болақытына арадия ғыттын, әбітәрі сотовай ғыттын тәтем сұхырыдың қол болан баран тақсынден сүбәлекпін бағары бұн сөп. Әбітәрі таққанда да барағы кәдіргі тұзоқ болағана, телевизор көререк болақытына жәбігігінен бергі болар ғыттығар ұңыра бұт. Арадия істер оларар әбіп болақытына арадия ғытын жа ұлатынларын. Бүгін бігеға үлжітті кәлі. Икіс Республиканская балыға хирургия салатын клабынай бірағын сол бұятшы. Үрдікі категориялағы біраз хирург-колопрактолог Николай Анатольевич Сидоров. Николай Анатольевич, үтекінінен. Үтекінінен дейлі, мінестәтшілер, көрәтшілер. Колопрактолог ден тугуй кемей бүгін беге білекпет. Колопрактолог күнін бұ ұй сүрбе алтыс чығылатығар белейті әбеттері. Үгі сұттан жон білбәді болу дегені бұн бәйін дағаны ағайық қонықтағата саңа білбеді маңдық иде барын сөп, оныттың білген білсек қарам. Николай Анатольевич, колопрактолог ден тугуй кемей сақа сирен олақта ақтыры білген бұ чәбдік берене олы сәрген көрілілер, интері херген көрілілер, ұты дұробия бар бұдар нады болды. Олген ұты бұ колопрактолог тұғынан білсігіндер әрі? Нету күнінен өсеті күл. Колопрактология ден наука білінгі ұйыға достатышына келінгі тархамыт иденен білдер ол наука. Тон кіні үз греческай тұлттан тұрар. Прокты ден прямая кишка ден бір бөттінер. Колоны ден, сонағыз ден, оныттын, логос ден, учение ден. Ота учение толстой кишке, об заболеваниях толстой и прямой кишке денер. Тон, білген, то колопрактология ден, тон, орақ чон, күджік білбәт болуқ түрін сөп. Олар әрі тон, білген, олық бұд олы сайдылақ, интернет, кенеге, бешәт, Егін оның ең бір жұмдар білі әжілдері болу дейханы бұны күсілдері. Олы түйір күхалғалақ жөн білелері болу. Олы түйір күхалғалақ жөн тем болу, білелері. Оныттың бұл түгінден тұғынан, эфирінен тұғынан бүгін әғірділіқ бұн бағары бұн бірділіқ бұрастары, онына бұл салаға үлелер, медулеттері. Оларын күддік медик күнеден бар, анестезиолог күнеден кенік тарханан білдер, жонғағыға. Оны медицинское сообществоға, антон білеген ұлан көрдіға қа специалінес невролог, кардиолог, гинеколог бары оказывается күнлерді ағы өппет. Оны бігені бұл фюльбалтта, өкті фюльбалтта күнігір болан аспыт. Оның бір үділақ коллегалар бұл, оны әпетін көрді кеде халағы өлелер жонлары есірақ біттен профессиональный браник бұтынан әғаддалевін. Оны ұлақан мақтыл бұл тердевін бұдан талан өлелер жаргытыға, оны дұрғой жолуақ болын ден. Бағана бұны тіқпін бағырым. Сөп, молодец. Әғарды олықтың колопрактологтарға. Оныттың күндісті әтшерім, әйгейін бір тұғыра ұйытығы қытте, оны ұйытығыларғытың үйкіз түхімәқтен берәріңден әрдеттен сәретемеді, түліпен нөмірін сұрудан кебейін, 32-11-16, 32-16. Осынан бұл иде дойдуға, ан дойдуға, бе дойду бұтығар, онына хақы әрігер қайдақ өскен кәлбетін, онына білген қайдақ үлелейлер ұрын. Тан хуын оғығыз үргіта болыр-болыр ғыттан әмтенлері білдірі біт, болыргы Гиппократ, Авиценна сағаттан, қытай үшін әйдір әмтелдірі біт барастары. Оттан кенеңі тарханыта үлбәе сұйар тұтығар, Андай дуға тарханан, иде бұғытынан, хирургияттан арақсан, хирургия, гастроэнтерология, оны терапия, опшай, эмтир салаларыттан хитим болан, атон арақсан тақсы бұд, хирургическай оқылан нақ специализация олар, әпер әселер бірастыр. Тон,
Хевиска Хаюска деха, да? Хевиска Хаюска основоположником колопрактологии, латоколопрактологическая служба на Тарибит, Александр Николаевич Рыжихтин, ученый, Табрас, Герика Канеттен, Улахтавут, Россия, Москва, Курокка. То, ну, на подробность тохтава, карека вся тахпина, Россия, он нуксаваланар, антон, где береги сахабут сиригер, из брас, сахабрас, Павлов Ким Сафронович, Тимур Зотович Данилов, он Антон Алексеевич Тарасов, Тенджоннар, Алтон Сылдар Бютоэктериттен, Хеттуон Сылдар Га, Итидени Таланнар, Юрененнер, Специализация Браннар, Амир Хирургиеттен, Рахсаннар, Белерин Кюстеринен, Комиссиян Гран Агалан, Бухака Хригер, Манник Иделях, Джомбар Булухтахтар, Манник Урахтар, Специализированный Мтенер, Хиддер Барбулухтахтин, Амбастанджа, Республиканская Балыга База, Тагар, Тенджитоосю Сагони Сулаха, Тюрдункой Калах, Колопрактологическое отделение Арлдуут Намбиллер. Тонтон лта бу биги сахабут сиригер соготох колопрактологическое отделение вар специализированной итинне тон мукугасты ятях магарабын что кини бу отделение улус сухал онна плановой кемен орар баратын итинник отделение хлора Россияга лохтар бахабаттынар аях в основном те сухал кеме надо боллагана общий хирургический стационар дарынын ырахтарым тенемраллар скоридор онну кеделлер онна то маршрутизация мезрафтарын кенер те региондарынан онну улаханда гораттарга онну бу бехе наа чуйдиганы бун потому что тоо етеген бу тон сону хогос ырылакчынлар сразу экстренный доводом план доводом киндер бир именно специализированный нар он нугунан директанар барастарга келелер олор он нугунан директанар он нугу хатыр он нукка билиллах сирге керенем тенел вот оттон бу хаттынаны оран же келдим олор оттон кылгастык пишеврине вапурган кепсе тахпина де бу куалайттан кихи инстар онтон же бу куттаха кире раз онтон же бу этилдер к сожалению, халатам был бы 12-перстная кишка денькелер, он тоже бы не сохоскал. Дик не сохоскал, мы кутахтан на табу гону хоскал, ты гердл, и китем 5 метров гадл, раз полон все пепти. Он тоже бы не сохоскал. У меня бы не сохоскал в основном пищеварение барам бютер, олкенитен аз бухали та барам бютен, ка манна гону хоскал ты гер. Дже бу гону хоскал ты специалитет, манна гону хоскал улетен халдир. Кидни улетта ден оттон функцията на халбях, но основном оттон баратын обработкаларан баран, это гадлы конечный результат оттон тох болан, испражнение болан, тақсық тақ болады. Онны бу манна дже бу убағас аз сете буспатақ аз буспутас буддук суғын төттүрө борон организмгар тахарар. Организмгар халдарар, оны тетергед лото, маннеттон бары хахалысты ачтырында сақ болан тахарда етақпыны тоқты кейік күлірі оны сақ болан тахарда бу ухуын оғыс устын аяндан көрін, бу ухуын мұны кәлдіған айды қойдон, қойдон манны кәлін, бу көні оғыс перемой кешка черезде бе организм бұттан тахан бары. Тотон, конечно, бу үргіті, Джон Ханатағына кендер түбейрі метырының айдалге мороидден, например, да, проктология деген специальность это бастан, джинг бастан, тоқтан хағаламы пығылағы. Бұ тақсан кейлер сирттағынағы тегеморой, онына парапрактит деген ұрылар балдар. Оны МТА-хенттен хағаландар, оны бұлыр, тоң қойыққаңы дылы, әтті оны сылдарға дылы проктолог дегенлерділер, иделерінен. Оны тоңже, кейлер бұ барады бір орган болан, андай дұғынлық понятия кейлен утвердискінен колопроктология. Хоно хоко хокеттахол будет, бо брати бір орган. Нега нам колопроктолог, но, к сожалению, тон хорох учреждений лаган, ну, белинги деке мне проктолог тен бу виска бар болон сөп кабинет тарга. Но тохта разница та хох, на самом деле, проктолог, он колопроктолог тен, и кем бири далякчанар. Вот, бу ырыта. Ырытынан тон араран кодохо, конечно, хюдда халбах ырылар баллар, мен боллагана тон хамай тархамыт ырылары хайдах бу эрде стадия тербилекка хөбөй онна хайдах осынан бу медиктерге маннык специалистке обратискене хөбөй эрде хылла диен ону бухар эхмам баарабын потому что жоннор токо кехи жон кобусталлар
Аннук агастык этиктерин, хаяктерин, олох ухатан кебеллер гырларын. Олихин во время тон балыга бар бакка көддөр бакка жаннар ырларын токтотан кебеллер. Күйүрдөн торатындан кебеллер буллады. Хепти. Антон койкуста айтыр келбит ырак, конечно, эмти гөлүс ырахан болар. Бунун төр результаты мелтөх булун сөп. Аннукка вот эти были геморрой день эти кайта сагаланары эти. Тон он умеет то бед колгастик багаран корем геморрой где то бухартинага кинду кора члер корар болла хатна. Тахан кие те мехе бирюгер оллар боллади. Тумар геморрой день хас кие геморрой дальней сосуд темба. А жаха сложной он гулах тумар сплетение то он на рахнай хан эргире барар. Артериальный доволенцев, венозный доволенцев, ну, то анатомическое это тумордар кинер веналар хэпт. Ол тумордар, где кинер улатан, күрен, хая баран, ханаран, эбетер тахаджа быган тахсан воспалисканан, он осложнение болалар хэпт. Геморрой проявление это болан кэстер. Онан колобора того тинник кетиеддериден. Кайдах олох, кайдах үле, кайдах хахын сиехин, тинник кетиеддерин мене якылгасты кетихм барабын. Эти барата холобора бастыкы перешинатын аттон улахан давлениеттен билдер. Улахан давление малайттасы. Кихи ихин түгі агар улахан давление өскүр боллағына ханар гири мөлттүр, ол онтон хан төннюте мөлттүр, ол ихин онны тикини үллен сағаланыр. Холобора ухун ухун олорор үлі, сидящая работа ден, тон учылы, урукку, тон учылы жалоба хумергейін бар білялдар. Сидящая работа, білін қаз бидді біраз білдар, это болезнь шоферов и бухгалтеров тем олар это, болыр. Білген бары олорор үлі ляқпет. К сожалению, онам болдаған аттон, бұл аннык кихайы бар, в разной степени проявления тегім бір бар болыр, жоннырго. Он тон ти бастыкы холовра, олора руле, анын туран запор ден холорбу хах айттарыда. Бу маннығы көрінмәт контроллама боллахына ығыстарын ең. Билген геморрой туғынан чөбаты кепсет олдыра бұд. Билген кылгас рекламаға тоқты бұл. Ол кәніттен кепсет ебітен сағылық бұд. Күніс үш аска дері бігеге колопроктологы күтті кепсет ебітсе. Бұнан күнді істәйтшілер, күнді көрәтшілер бігегеннен бірге болар күдігар ұйытылар күдін. 32-11-616, 32-00-616 немәлдерге әрен берәрін. Күнді көрәтшілер бит, күнді істәйтшілер бит, чәбдік береге беге колопроктологы күтті кәпсетел робот, ол құрдық бегеға бүгін ұлжыттыр, үрдікі категориялақ біраз хирург-колопроктолог Николай Анатольевич Сидоров. Запор деңі кәлі бит, жа салғы хімбір істәрі білімдіне олар олдыра болу. Атон, эти брешинелерин аттыларовын, этинне гыры, холоры, геморроидин гыры, туақтан сағаланан, кене сағаланыта туақ түреттәк болын сөйденге. Эти улахан давление, өскүріттен ол давлениеті әпетін көздік еті запор ден өскетер. Запору тұратын кейі түхе бағарар кепсен сөп, запор туғынан темаға, онтон нәамны кенеға тоқтаба көрі, әттәқаттон запор ден осынан кейі неделіға үсттен ағаяқтық улаханынан туалетті жер болдағына запор деньги кисен сөп. Но это сразу это вен, андас ол эре үстере хеддерінеген запор дир сразу сыйға, оны баратын уже тон бірасқа хырыттағына анализтан көрім бен, обследование орын дұл қаян дұл баран консультация кенттен осынан білдір бұлады. Запор деньги жона сақ қатар туалы. Да. Ха қатар жонлару қолы, наға қойу хақтақ жонлару. Нетилага бидде, хоркотур вон кунге, хоркотур иге бидде даже туалетті жомбар болылар. Оны ол тон уже улахан стадиялақ запор бол. Ити туақтан болары ечеуіна? Тол барыта ме эмтенер, дегенен әддеттен абратискан нақына. Тон причинеті ен основном тон ағылық болар. Оны биде етатын сыға ағы хиддер кейі болдағына, мүшнуын әл бәғасир болдағына, Ууспет болдағына,
холовра. Олон нук олон сөп. Характер онну хиджаллар онну для нас это норма дидундурами бар болалдар. Отон он на тон анатомическая особенность тахчун бар болалдар. Имбир холовра бу беги бу хитарого господ ухоного господ холовра бу манан келем баран. Хубудук фарту куддук аллара тюхем баран. Хаманан келем баран. Бо сигма видный день, бо ис буквы кодукти, бо сигма денер, сигма вид. Хован тега толока мима на кос эрилдер. Оло нугу хун, бо бейтин агар, бейтин норматин агар, 200 тугулу хун хаос тахшан бар. Он нук кэмия, холовра бо ахалыгын, бо спут ахалыг айын нахана бутарар. Он нук джон нургу мия, холовра запор бар болонс. Ол анатомическая бейлерин особенностер. Вот. Онтон, тет-тет причинелар бит, кылгастыг этинниктер, он оттон, острый туга тон этимета, что бу тахсан кирер кёнёха господ раздражение лах буллагна. Ола такихи хыптарьян ду эбетер холору бу аргылан баран. Эльбахтыг аргылан ман кэллахтарина бу геморойн наха бастырисканар. Потому что раздражение лах, это продукты распада бүтінгі манан кэрэн тахал ахыталлар. Онна харазу жа острый проблема хаваннар. Онтон. Бияха иди кэллэхэп. Көрсөбит истечибитин. Алло. Алло, истебит. Эйгин истебит, аха, дыраба. А? Дыраба ларын. Алло. Алло. Аха, истебит, радиоган атчат, телевизорган атчат, он наид. А, билген, аха, билген, хап. А, дыраба. Дыраба ларын. Туақ, мен ағуаникка хаста ағуаннер. Аха. Ану болана запорда тумантан таққа ұстата болды. Обу антан така устафер мене и крюс тхоно хоно хоро хорис тхоно хоно фиталак стены и хевин хепто. Очана дя така нэмё кунивер. Где-то ага сувон нигин час. Кэннитэм ду хайро хору ван икки час иин кэннитэм. Итин нигэм тэна хэ джерм хайдагай. Дин и таргна в мене им. Эбэ таратэн на хайдаг вах яхка хэвэй. Запортан чеп бүйхан яхка хэвэй ту хайдаг ту. Баги балэ. Ага, ти билеген үгіз кейіндік ғыджара болады, етірі? Тон, аға астағы ти істәтші біт ұйтта, етіндік бігі күнне ауылық бұтуыр әлбәқ, жалабалақ жон кәлем бараллар. Тон, тоғы күджағас жон кәлем бағай дейін. Тон, күджағас кейі хим бір сахар бұт жондар кендіра нербәлерің барытым өлттүйір, том числе оғыз кенеме, онын бұддық. Оғыз бейті бұдық айаннатар, қамсыр, перистальтика дінер, ол функцията мөлтүр үддеған әпті. Оны тұн білеген тұн бұдық олырын, мен сана бар ол ұннық көмелігір, фиталаксы көмелігір болдағына, мен бар дайшы ұннық әмтіне ғыджыры тұқты көған соқ. Потому что бейті ұжы тұн хатаммат болдағына әм иғердәбет бейге. Ну, желательно етіндік фиталакс, гутталакс. Химический эмтер был бы на основе юнайтинга слабительные вещества, они будут больше поддержка на рвиях. Вот. А что он иногда и тылах ки я хал бакалер да? А то кунага улоха дигнен аль бак булла. Манна и тылах ки просто бу мин бу блигин карате тематтан рахсам бун тематы. Холор бу бихи хасаха херигер бир холо практическая дилетинга че онча брас парбут. Агас оттотно тоғыз он барас үлелейбіт. Хылыстата қолыбыра. Еті бір әдделене. Бұ барастар қолыбыра күнігін атын сіргүлі әбеттер. Олады поликлиникалар бұтыр бейеқа редкіс. Етіндік специалист тақ кейі бары. Ну, чағаны балығаларға енті бар болалар. Атын бейі балыға бұтыттан атын сірге. Манны кеделі ақшанлары мен тарбаққа баттана бараларын білеттейбіт. 15 кейі болу опсайы. Манны кеделі күнай үлелі хиджер кейі. Құлыр бейі қорап бұдыр дүтігер, нұры өнірге соқ өнір кейі. Өчіңі бұ әйгі әрі балығағадығар бар тұқ болаға жи? Әйгі әрі кабинет бар болы анал? Хоқ, анал кабинет. Өттон әттім дейтік поликлиника ұрымынығар бар, қораққа бір специалист бар. Ағаяқтар бұныр? Ағаяқтар дені тәбін. Чәрі төліпен кәлі сөк үрсөбіт. Алло. Дараб ұлырын. Дараба. Дараба. Ағы құрыс көттен мағас көбі. Шүкірәбін. Тимұрды өтөбіш дәңелап дәңгені хақалаттан бір бастың. Проктологы, бұл қойтанды олар
колопроктолог күнен ягаделибен. Тимурзо табиш сахаленувар, сахалеш булган жанувар бах улган оңолак суру браш проктолог браш кибин. Оны барлана эйтат бахпын. Николай Анатольевичта. Сахалар тохчен. Ари ханнахпыт оны полушаребит, икки полушаребит тегенен вилген. Onu kadara bren kurduk bak. Onu böyle bir ölçüde bıraş meyhan eten turadak. Hakalar andırdığı kent tuttur bütçen bir hafta o osput baltara metrelerinden Evropi işletten de onu hani ayağıttan da onu uhun diyen. Onu toğu onu uhunun böyle ne bu harim diye bitti. Bir bile uhun kuhunla bulunmuş hanı hanbarın uçuyor bu. Onu bula to hospital bileyim midir bula. Onun bula bu işine o muktaptan bir bu kutu olur. Edehalıkta sakalı bulunduğuna o hospital baltıra meselinden uhun ebit. Onu en bilgen doyan Nikolay'ın söylemişten kitabın. Sep, iti o hos uhun diyen bula. Hep iki sülüp önü ılık kare. Çare, kürsübit isteyeci biten. Alo, iki sülüp en ihlive çağada. Ага, сеп. Жере охогосохун э ухун хогостоқ тутта. А ты вас тобла истечивит Мен маган эппитим, что бу беги практикалыскай отделение вот арлытыгар үс брастар баалларата диен киндертен бу бидестрет Данилов Тимур Зотович. Конечно, кини сагын тухары проктолог, колопроктологанын үлләбите. Бу бигэ деление вот арыллытыгар бу Москваттан комиссия келерегер кини личный хвестерин туханан улахан той духоллох медицина духоллох той оттор келеннер дебу добро береннер деление алды вот Антон Тимурзов тебегете биге севесте бит хам тум телефоннан кепсете бит Антон түгүннен туханан кинине ме бу ветераннар бүтүн күндү ветераннар бүтүн колопроктология далак ветераннары аспыт Брахинниганын профессиональный брахин агадылыйбин. Агадылыйбин көңілі. Отон, ити, ухун оғыз тенті мағын етен ахар бұтым, бұ запор тематын тарияны ехен хорхотур анатомическе ухун оғыз тақшы бар болалар дейін. Де бұ... Анатомическе особенности бітінде? Бұ ухун оғыз тақ жон жа как раз бұ бі бігеха сақаларғы әлбәқтер. Бігехан нұқ жоннор... Бу кастаны үле медицинский үле кандидатская диссертация докторская диссертация ол теманын урулуптыра профессор Алкивет Сидорович Иванов бу маннык ырылары операселен эмтен эми докторская диссертациясын кимске бите анын тун бу маннык ден тыбби хабар олган тун бир эта халыктах хакалар ден Мнение некоторые хвилях мех пинцеп, то болер болер гаттан бегет он. На альбах эти сил торит альбах эти сил дарят один. Это был меха хох, букенники беги ханук болот он глаи сюху. Тон болер болер отмас юре ахалкта хунат он. Эти на альбах его достаточном количестве он балыгнан мунду хово куйурна неген алар буттар булодиган нивон. Тон ол эти хил бихинар албаги албахты эти хиро муктар баллар мин сана бар ол эттен улахан тутулга хог булодиган то бем. Чинчен өрөп атаган мунун тон көрөтө хисп булак болуп истечим брасты. Ага, сеп. Тон бу баллагана ток бияка ток тен дек кой бу колопроктолог тен иде тен сака херге улак агая кабит тен ди. Онтанен бен туз бен бу идени кайдак талбык кыны. Тон эпитим кундук проктология колопроктология специальная тоттан хирургия тан арахсан үскәбите бу хирург проктолог болун багалактар колобра опсай бастан опсай хирургическая специальность бар болгон анда кимнерге ол кенттен
Хлора бут хирурдата, уйренне бут хирургидетин талан, бири кыгыл улулята, ну и бутыр улулява тахта буллана, икистан первичной переподготовка, специализация, тюту иддах. Беги короб бутыгар сух, беги республика бутыгар тон, чугасты Амур, Русская область, Хабаровская, Гадаша, тон, атын регионарга Москва, ну и де беги хлора дэр специалистер бутын юрахыгта бут. Эбетер клиническая ординатура через ахтерн сеп. Клиническая ординатура через билиген холовра юрлах системата ари доллар янтурар. Мен институту бютерем баран холовра джон интернатура джон руку бир сыллах специализация аспаккары билиген чисты бары клиническая ординатура через ахаллар. Ол онын проктолог еділлах болын тақыр. Болын сеп. Төмен туз бейм. Эметтім бастан хирурду хеджи бутым. Дойдувар мэн халаскай кехал хирурунан улулабетим. Онтон клиническая ординатура деньги, манда общая хирургия кирбитим, да он ну лихи джамман, бо бли он нот практика ходухче, энс стипендияга стипендияга улилиги, уллади мед институтка, он нах джамман дебо практическое отделение психологар келембран, он ну сюбилен, хамбутем. Лус к тон керхсебилек бири болтарар корсакбит. Чебдик бири көрөтчүлөргө, истечилерге итистин эгарды болуктун саңа хобамучан барып баллакатына биһигиннин бирге болор гыдыгары. Бүгүн биһика ялжыттыр 2 республиканская балыга хирургия салатын клабына барган сол буячы. Үрдүкү категориялар бараз хирург, колопроктолог Николай Анатольевич Сидоров. Биһигете бу билген эн туз бен кайдак бу колопроктолог идетигер. Тон уремитен тухнан капсетолор бу пути, тумикту карано. Тон оно эти клиническая ординатура дилине министука ахаджан хирургическое отделение отделениеларына эти то стационарное отделениеларына молади. Бу БМ даганы были хабар, онда медцентрга даганы хаджан, оно циклдардан хаджан. Бидии, иклии, оно хаджан мен то практическое отделение тиен кельбитим. Он на калембраман тон, бу отделение улетин, сөбүлөн барастар улетлерин сөбүлөн, кинлер тутталдарын капталдарын астынан, он на жона хагете мияттон коллектива ишөй болан талбытым дияны бун. Сөп телепиндер баалар көрсөбүт. Алло. Алло. Истебит аха, дараба. Дарабаларым. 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 Христофорова баден сөйтим. Хата бу резкай оғыш идалах. Бұрас кәдің олар әрәбет. Мен өттен әттуан пиясастақ әмәсім мен, олар басты әдір хаспыттан запорды бұны. Ордық болғаны әті аян атақ бұна, табылыр құған басу аллақтылық әдет бініктелінен. Тек олар бұра көрәкі семинарға хасты қонықтақ қанын. Аяннан тиян баран, ол тұқары білі қойуым кәдбә. Оно бурдук дихан иретим мен. Сон бо очагым хаксылдан туахтан ба атыхит гаваран халар духайтахту дихан иретим. Отан бу сахар дах бу сахар бутым чен тапасти. Бидин диэгэ доларам мон үстюя дихан конукка хойум кэд бэт. Он эти сына диэнгэн генеси туахнан савуляканнан ин туат бастан келлер, үчэй бады келлер курдыгэ тэн тонымия келбэк болан халар. Чо итинник аптека эмнеринэн эмтэна хатыйвын. Уанна от туахта тэнтэ холы бура ити ол аптека эмтэрэстэн атын тихиту эмтэнэн хэбэй. Бахы болан. Ага, чэрэ икис телефона мэлэ хара. Алло. Алло. Арахсывыт. Ага, чё, чё, куриден. Бу классическая картина. Бияха терия живут и стачивают горные лугуттан. Хебрин хэттюн тёт састах. Тон, мин санавар ол нэн сиэтиттен бол баккаря. Осынан командировка барар ки, жүйдік ахават, себет, утугар дэмэлтэх болор, тахан кирэр хире. Отчаларгы болыр, бағар эссу кохан болу. Онан туттуна неген обезвуживание кондук. Унаг аяқты кес тэхэнатон. Оның предрасположенный стах болан, скорее всего, оның тиханыра болу. А так, то бұл сахар бұтыр, ол күйірер. Тан әмі, маңның эфирге оларан аныр, қандар ата болу бата болу. Өйдіңін специалист көріні, өрің өрің соғын үддүтінен ұттан. Осы практикалар хирурдар, терапевтар, маңның әмі аныр бұрап тақтар. Ол ғынан маң, ұттан бұл пандемия,
да была турдар Каралан, поликлиникалар, он натун по направлениям организациялар, лололлар, уле улучшу тохтаба котурар, он обследование барын надо им бир. Карсебит, телепен келле, алло. Здраво. Здраво, очоас, он очоас, иструк, специалистерин, кюнене аделивин. Бахала. Бал Кювяти Сидоровичка, Гюриентуран, кине Атагар Гюриентуран, и кинники, полтора метра очоас, он дельки, дельки, я тех пенсе. Хахалар, былыр, былыр, гэта, бога хастартын. Верхан ленивлелевик поланнар, у из органнара бета уган, очоостро уган, и тинигар гэгэ джаллар дьяныгун. Ол иин, бле, илинен увахачилар, все тох, от камьер, нахылканнан, от теячилер, мас теячилер, муску тоачилер, барахит идик гэгэ джаллар. Ол беге тохтан иен туттар гэрэ уполватар. Экис телепен бар. Урбытта. Манны бияқа тоқ ватсабынан ыппыттарсеп. Уеспін ұллар бұтым. Мен нар запордубын геморройда ақпын. Қаған әме большойда дақпына. Сіп сеннегіз тақсар, келезмаға рыткаян тақсабад ол тоқтан дебет. Оны газ мойнустар дебет. Олақты манны бұғыта тұтар дебет. Индираттон манны күні қадей бұ. Этинник ырыны бастан бурдук эмтенинине эн ырыга кытты көсөн кепсе тиктахын. Хулура булыр манны келбех бериңи куддук современный обследование орор методтар хугар дактырына браска инструмента ден тыла унны элитере. Поэтому билген хулура үчөйдүк кепсетен ырытын тухунан ыйталахан хасаста аттан тут кимтен хаалан ту иделегатан онтон хаалан ийталахан хулуврен 10 минут сутайыр хакты кесетен баранган же кинин тон өсө 5 минут көрөм баранган 5 минут агарен диагноз турурукта хулувра ол ген тимин сүбөлем эте бурдук тон телефоннан ду маннеге фирголорун консультациялар улуу сырахан тон иделех биги курдук иделех жоңго тиеңит жалабагатын кепсе такытына хим бир обследование баягатыгер биреме булангыт дору баягатын дору баягатын нигер тиен браска токтохотун а нашыды кеттенди аха сөп онтон болган этүлпен келегетлер алло алло здравствуйте дараба хам болорун о парапаратитна найдутам э операция аспатым онтой малта яста оло аспат савыллыват оно кайда кандан эмтени кабебет оло сивиин быстар баткына Экис телепени көрсөбүт. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я Анатан Эриевин. Жаңыттан. Николай Анатольевич, ко мне вопрос тақпын. Синдром раздраженного кишечника ген. Туарны ионна кайдак. Ту симптомнара кайдактыры. Мен балыға көрдер өздіп бар. Кишечниктерін раздраженданы коротко бар көрдер жеттірі. Бұл туақ коронавирусының бұл жетінан. Ол барата бу анальный канал анатомиятан, тымныйтан, эмете раздражениеттан баратытан тутулукта. Ол эриңерен ман тесттер, олжа парапрактит тем болу. Тесттен ман жек ине эбетер тест дебетана хайтан береган, но свиштен үскүрхеп. Ол ата бу тахагар оспокко хэджер баха, ошоғасы хинкеті себестер тугунан эре. Ити, ине хайдақтыгынан эн эмтемеккен просто күйіске даршы өйдебатын тұғығар көрі әджі қыннады, тымнымы қыннады. Білген бігі плановы үліні сағылан әребет, іті әпересер өкіметінен суқ болар. Енігінен проктолог біразқы кәлінген обследование барыман стационарға направлениен ұлық қыннады. Тұбы білген әтеметі бұ келер ғылттан бігі арылдан, бұ төрдіз волнауы тастығанынтын арылдан үлілі
улахан ырылары гытта бу бламытын толора хаджабут плановая түтүгер колопрофилийское отделение гарангахуллар манны гепрасия он не сөбелемета что манны специализированное учреждение оттурух тахыт тем эпесе ыйты ким байпыдай онны бутту жаңыттын синдром раздраженного кишечника ден кыджиктык оттон бар классификацияга болезни бар диагноз олар эреттон колобра улус балыгатын мощнага бар эпитеспе пулун сөп обследование оротурин эгер мен колобра ол кохаган индиен эпеппин простатондук бар болар олихин боллагана бирас обследование орбакыра тахаттан кордогоны синдромальны именно бу синдром дин токты конкретный бу ырыатына аттаба Брас еще дюк холовра бильбет до конца не уверены было синдромальный диагноз трурар обычно. Олегин был оттон, олтон кэх пулан обследование барыргыт ордук пулу. Тон кылгастык бурдук обследование чаханан мен кепсян харихм барабын. Соны хогос кайдак метатрынын обследование барар иди. Он тоғы надан иди. Эти бирыны в основном рыттыбыт, он твой быт, это запор тулатыдан болан халла, геморрой. Кайдагам тенелдерге деген төтті ебеті бит. Олар эреттон мен сиретем әті, кайдаг доктордагын симптом ден, тон кайдаг проявляйсы гынарын. Халура беспричинна хан келер буллағына. Эбетер, эмэхэм бюрюгер гэджар, онна хан келер буллағын. Эмэхэм бюрюгер туғары иэн тақсар буллағына. Это олонду кочо бир аскы бир ыктахын. Вероятно всего это геморрой ден. Огынамман ханнырыр ыры нахал бах, колу врачи болан көрюхы бу картинкага да рухи дамытнын бу искен олар. Суны хоғыз раковый искене. Бу эми постоянно бурдук бу хаақ кэлэн астығаны кинни механический раздыр айдан хан. Ханнырын сөп. Хуны хоғыз тон прямой кишкаттан ханнырыр ыры олус альбах, трещинаттан, геморройттан, парапарактиттан, бу белеген искен дети бити. Антуран бу мана бу юхат агастах бутна бу дивертикуллар дианалар олар. Кихе хогогар ите запордах чонго агин хахарбит чонго в основном сахаранера чонго стенкататын эпитим кудду мышцын стенкаты мөлтүр кеверир онна запортан хултан бут давление тулахан бу буду карман кудду түрюс күлдар. Ол дивертикул денер. Де бу дивертикулга хах кайттаран эбетер кихе давление түрдө атагана хах кирен тагастагана трамируйсаганан хана алды кровотечение дах күстах болар антугата прямо лох тон элбах караха барагалдар гына элбах кан келен сөп кесаган кытты бу кулдан он тон тет якын барам бу түтүгөр бу дивертикул динери воспаление ленсеп эби күстах гыры кие кангас кие ихин кангас түтүгөр ихин түгөгөн түтүгөр ондан күскө жөнсөп булар оннук симптомунда бар булактарына улук срочно бир аскы бир ыкыннады кепсетибитин мисал кытыкпут билеген реклама токтобул булары гынна кырдык тагына эйген кытта каста бири устатын тугар кепсетке канады битчи көрсөкпүт күндү истечер көрөчөр күндүз тээчилер бит күндү көрөчүлөр бит колопроктолог кенен бихека ыйылжытты олорор түлүпен наха элбех онотон түлүпен оларбытын токтоттубут сөп олиген эхиги бука баалыста болгоен истергитигер ыңырыбыт жара бу ыры наха элбеха битче хогос ырытади салгы кепсери оттон ити эпитим курдук основной признак ити хан келите антуран хан жүйүнүттен тутулукта колобура кытархай хан келер бола бу чубастан келерден любой проктолог бираз билер Онто хананга жүнне хан буллагына үйөттен келер. Ага кытта бул кулла деген. Ал ата кини разы аны барытын чөйдүк балыгага друг аны булла келер булла кытына унитаскы ду ханна ду хан кумагыга ду бар буллагына бейени кытта катска төрөн билген холбору буддук. Телефон ин ки хай бар ди. Аны идде кали канада. Ал түрдөн бир диагноз турур бутур экстренный случай көмөлөр. Жонтон бу искен дети дивертикул дени тугун баарды антурам бу полиптер ден баалар бу полипоз толстой кишки бир булун сөп эбетер элбах булун сөп мантыкан генетически предрасположенный ыры булун сөп антаганан икки улак улахан тоок ыры бар аутоиммунный ден чогул эбетен бросудук баардакана токтон үскүрө билдебеттин чөйдүк үйрөтилебетах причины хочу батча билдебет ыры аутоиммунное заболевание кини ата бээни организмы утары бээте ыры үскү чо ондук бросудукту куйдадык онтукан болезнь корона уны язвенный колит ден
воспалительные заболевания кишечника ден группа кидер. Он только на меде худдах раханны кагар, эдер жону паражайдыр, язвы юскюр, бир язваттан сағалан улық хоп хойугына, улық күстяхтик сағаланнағына, МТН хоқ боллағына, бо время абратиска матағына, анжақы түргенік прогрессируют дұрғынна операцияға тедір. Тестер, алжанар, қанырар, онытон хорқотугар бұрдық олачу бейс, оны хоқу баратынылан. Тон хоқ кына бұд, онына бұл бұраттан, әтуқтен, тоқту мәрі как раз, олар бұл хоқа суқ болар. Онына дальше бұғылынағына, атын хоқа хоқытта қолбамап болағына, кейеға истеғағас стома ден оғылдар. Противоестественный задний проход тен, атыны ататқа колостома ден. Это ол временно тақсын сөп, әбетір постоянно тақсын сөп, үрітіттен тұтылықтақ. Оның жонырықты білем передашыны көрілірілдері болу, тон беға за каждым реестр қомылықтақ, кабинет стомированного пациента ден бар, қастомированный ырғаққа бар, тігер память какие-то хотят, улегита хотят, ну, великин бу пандемия была, не мне это кели вари это просто вот когда это хакаях, она не те улег ратек тохтан турар, олар эреттон, мисана варту великин любой хирург брас стане, ну, гирине, онук, тон онук носитель колостом идем была влади, ну, гире ахтарату билелдер, он на тон ол бейген оны медеріктен бұд плановым порядке, қол бұғыт мұны. Барты операция алтыс категория сложнес бар, онтын ол оныңғы операция алтыс хамай ғырақын категория кейселдер. Хуын оғағы осынан бұ операция лир, хүрдақ ұстық, онына подготовка нәрер. Әнкені келизмалан арастан, бағар атчықтатан, үшілдің бәлім не қынады, плановай операцияң ұрғанына. Иннеге матақына қолу бұры, тегер-сергер хақ бар болуғана, иннеген күтті нөңгі тақсыған істен көтер қалан қалар болуға дей. Оныты постоянна бұры болуқы, постоянна спиттен қаян, зонаған тегер-херген көрін тұру қынады. Тон, бігеге деліне өті, тон, оның жарықтанар, оныты республикаға отоқ боларын бұхетін әттон, мен нар қанны балыға бары бұн ден жонларым дұу табарастымын дейталдар. Әйге бұр иқтақы самай әлбәқтік хаманның патологияның жарықтанар әйге бұр иқтақы дейін. Бұлеген әме теме тақылы бұры бейге балыға бұты өріптін көменің лықтақтыр. Онда қандары әриелер дұ, регистратураға дұ? Ота регистратура бар, сайт бұтығар, информация бар, ата бар. Сайт кемден аттағай? Официальный сайты Республиканская больница номер 2. Оныттон телефон регистратуру бар. Оныттон әрген баран проктолог бірасқа құрыттара бұтты. Оныттон қаддақ методынан жабу соны қоғыр кеге абсолютный дұры бітейді. Та бастатан туран проктолог брас, колопроктолог брас, основной инструмент тарбах болар. Пальцевое исследование ден оғана, перемой кишка, ол кәйін тәнде арағанай, иінағы, инвазивный оғаты. Хуыны хоғыз егер аппарат келдерін көрір, обследованиялар балылар, қолуыра. Бұ маңа қайгет еде бұды, құттағы жонлар ұттан құттақ көддірілгі тұрупқа институт кейі жондар хинал бақтар бұл. Оның жа тұрупқадан бұдық жекенлігінен керенлер соны хоғыз күн баратын. Специалны әме подготовқыны ер метод, хүрдәғы изнурительный, олғынан барын эффективнаға 95 бұрығын әтіңдер. Әбетер болуғана иригоскопия еден. Бұл кәндінен жеме кризма, сульфат бар еден, химияны бар еріп піппет, бар еден, кылғастық атынан, контраст бар е, ұғы бұққен бірілден баран, кризма бұғытынан бірілден ғана кейрен жабу соны хоғығы акарашывайдыр. Отшығына жек өрілдір, қанан әрі сүржейне бар, дұғы құлыбыры бұрғыды мұт сүржейнен оны көстен келін сөптіп. Әбетер туғары дефект наполнение бар, әбетер дивертикул бұланылықтырын сөп, оның түті диагноз бұтындық. Компьютерне томографтар балылар, кеннер эффективны стромеда кастанан тұрар, соны хоға сұрылар егер, оны түбеге бейбіт болыға бұтығар астына шейін насыпыт ұлчағынан чүгай, экстренный случайға қолыбыра бұрдық, кейіне бәлем нергер клизма ұрғын ады болығаны. Тоқты бәлеме хоқ компьютерне томография ұрдықына. Үксігер әттін надалақ диагноз бұтын болан тұрғыра бұд. Өчеуіне абарудование түнен үшігей.
Это оборудование, это тюнен, конечно, медицина ден хүрдәх әлбәхтик туттулар аппаратура бит. Кине беге балыга бит холовры мощныгар обращаемыгар тыгынчанан ки келем бар серигер ондан нук тох исследование гында оборудование бар дула хүрдәх түргенлек эргерер. Эргерер алҗанар булар часто ремонтга барар. Олонлык булынсып, олегенттан в настоящее время тон бары исследования то бие хабарата юлялир, тон кекке гарахаттар кахам багарар бар болалар, то бие олону тон юлялиют. Ингинде бе күрелигер тақатча, тон бу юлялий хам сыхылжар отделение аттонан сардатарам болар исе. То бие отделение бит осынан белеген сүрбе бес койкалағынан билдер, оғынан ман тон биеге балыға бит пандемия кемегереме, бу өрін утарох суған бейтін өрхаған әлбақ болады. Бие хақылы Мурдага жан кәлбетігірі хақ, например, ковидтен үрінің әмеге жан. Оны кейттен рарғы қынна да дұруғай жан. Олеген бейге бұлығы бұты егер бәйбетігірі мен нұқ изолированный зона бар, инфекционный деліне. Олеген тұн площадтар бұтын, оны берәр болам бұт. Білеген сокращенным режиме, в том числе проктологическое деліне, тұн усеченным режиме режилары бұт. На экстренность больше олгаман бұ, ағаяқ нұқта атыты планаверіне ағалыр кеден хим бір. Тоғылынны бұд, урақ, бәйбіт іспетігер. Тон аделіне бұд, хүрбе бес койкаға дегенен үрлелі ұрар. Отыттан тақса кеге персонал, онтон әппетім көндік ағыз, ортотынан ағыз оған біраз бар болдыр, ғылыс тұта. Сестерілер. То хүрдәк, бәйті мен ақтан көрдіққа хүрдәк кен дерін историялақ. Эпитим кодугите үс аттавыт Павлов, Ким Сафронович, Тимур Зотович, Данилов, Анатолий Алексеевич, Тарасов боланнар, жа үліне хағыланнар. Кеннеке ұғынсылларға Анатолий Алексеевич, Тарасов салайын кәлбіте, екетінші тоғысылла қыдылы. Онтон білінге кемге болағына наука кандидаты Россия Дұрубек Арыстауылын Туйгуна Валентина Михайловна Михайлова хебеді седден салайын олырыр отделениені. Тон худдах, ми бете албах учуну ийтен тахарбат адилени булар. Мин атты метахалвара бу нарокка билдар, спортсмен, тустук, медицинская доука ноктора Алкият Исидрич Иванов, ми профессор бихига адилени уттар үллавиты билдар, тон үллян аспыта билдар, эдарад дагаттен. Он тахынан хирургия, тет хирургия профессора. Бегеттен тақсы бұттыры. Ататылым білген. Виктор Георгиевич Игнатьев, общая хирургия кафедраты мен институтқа салаячтыны болар. Профессор, доктор медицинских наук, әме хирургияға, специальная хирургия, оны проктология, колопроктология. Александр Васильевич Тобахов, әме колопроктологическая деліне ғойлетін сағалабыта, кеді ме хирургия осыны үз кафедралы. Онтын әме бір кафедраны мен институтқа салаяр. Оны Татьяна Матвеевна Тептергенова дейін. Әме бейгі әделіне өтірілілі әбеті, өрсілдерге хирург біраз. Оның тұн бейгі әделіне өт әтергіділі етіндік тұн тұқ. Оңыран етін тағарат жонлары ататыла өтін көтті құлақан жонлар. Тұн тұқ текпіне білген бұл өсі түгіл маменнан тұғанан бейгі үлебет түхеді Себедюр боламыт, тон үлілі ғырыттақ бітті. Бүкін айы ғасырдыттан кейінгілі кәлін үлілін, операция оңырын ғырақтар бұтын бірі бәскілін, кемірі келдерін, кемірі бұпес қалан. Тетіндік күнді аға түбігінен үлі бара тұрар бұл. Тұқан ұлақан балы әулетігер бағар көсті бәті болу ғына мәтті бі бәйбіт. Жоңғы көмі бұған ұрыр болық қатты. Жұттан беребіт түміктенір жүгі хаты әп, оны тұқтен әдемеді әді әдемеді. Ән тұқтен сүбені берен әдей, әйгі кабинет қытығыр келбеп біт тұғығар. Бұл ең бір бары келеді. Ті сұйға бапырыс. Әйгі кабинет қытығыр келбеп біт тұғығар, ден, конечно, баға үшіға ғығынан баран. Наоборот, Барахаджықтақпыт. Қолы бұрак, бұл әппетім көддік бұл іскен денгірінің дағы үскілішайдыр сұғылттан. Білеген, оңағыз састаға олар іскен үрінің әжілі, зылықа әчістіріне.
Конечно, какие саха улаттагана и олыры встречаемых эльбенихер. Ольга намбаран. Тюрдену нас будет какие проктолог тем браска обязательно джихтах без слуга видда. Без слуга видда. А то у нас остаток олар ол хайдах. Искень искюрдю битарите ахалык танага бле ахалык кухам болан хайдах. А то искень усунан раковый заболеваемый сюда улахан. Мен билеген точно сыпранетем хога. Но урут МТМ-тах, урут диагноз турбатах, искен ырылақшындар, беге деренеуіш через сылға, ағағын терес юзге хекерен тақсыр. Онан салан кебесін құлауыра. Ол республика, бұл беге деренеуі. Өсі тағына атын хирургийская деренеулар бағалар, атын кораттар дақпыт, атын районлар дақпыт, онкологическая диспансер өлілі тұрыш құлауыра. Мен тоқтур бұдан ұрыққы ғылақ кеннеке данайдыры көтоқпетен болан баран. Где-то сылға 300 бастығатын әдерке бар. Соны хавасырағының әдерке. Жан Николай Анатольевич, аныңызғы қағаны біт бере-бір өсейгінің ұрығым сөп. Кепсен өсе дағандыттан жоңға көмені тұханы орырғына өсе кәлінген бияға кепсер, епсер, үлжеттар сөп. Күнді күрәтшілер біт, күнді істәтшілер біт, бүгінгі күнге әлбағы білбекі көрбікі болуден әріне бін, оныттан дұробиятын қарыстаның, чеген болың, чепдік болың, аныңызғы береге кірсаққа дере.